Agpalpalagip ti Department of Labor and Employment Cordillera ken ti Civil Service Commission Benguet kadagiti graduating nga estudyante nga agpangpanggep nga ag-apply iti trabaho kalpasan ti panagturpusda tapno suruten dati anyaman a patakaran ti pagapaplikaran da a kumpanya ken opisina iti pribado a sektor ken iti gobyerno. May sa kadagiti patakaran iti anyaman nga opisina ket ti kaadati ID picture kadagiti maisumsumitir a resume. Baban iti daytoy makita ti rupa ti aplikante nga may samot laang daytoy aparikot dagiti dadumag apo ta mabalin at ti itsura wenno langa ti pagbasaran ti employer iti panangpili kadagiti kwalipikado. Impasigurado met ti dole asaan at ti ladawan ti maysa nga aplikante ti pangibasbasaranda or pangibasbasaran dagiti kumpanya iti akseptaron da nga empleyado. Impangpangruna dagitoy ti abilidad dagiti ag-apply. Kinunamot ti Civil Service Commission a kadagiti opisina ti gobyerno a dati linteg a masursurot kadagiti dokumento a nasken nga isumitir ti aplikante. Nagpalagip met ti opisina a kasapulan nga amuen ti maysa nga aplikante or agap-apply iti trabaho no anya dagiti pagpigsaan ken pagkapsutan ti maysa a kumpanya ken dagiti benepisyo a maipaay kadakwada. The one by one ID picture. The one by one ID picture or 2x2 can be submitted later on. But it depends kasi doon sa hiring. But definitely that will not be one of the criteria of hiring an applicants because of that picture. Para hindi po tayo magkaroon ng problema in our search of work is nagre-research pa tayo doon sa pinupunta nating trabaho. Kasi may mga cultures sa different offices eh. And you must also know what they're doing kasi nandun din nakaakibat din kung ano tatrabahuin mo eh.